Pakandar. Ma' tengngen, Bah, sampèyan, Bah. Ma' pas langsung entar. Langsung ètemmo dâ' nèka. Langsung entar polana. Cè' rèng ètemmo. Palang. Bocah ghi' ghu-lagghu, nèser. Nah, beri dia kan. Beri apa, beri? Wah, atas sih, Kak. Kan dia kena yang di. Enjâ' apa, Boy? Rènggun la nyella'. Marèn nyangan tadi kok. Ya, ya, tokang beri anu, guys, marèn, guys. Wa' burin beri anu, bân, balsem, bân. Burin beri. Anta' beri dhibi'. Ya, carana lè kopèng, ya, coba deh, guys. Dâ' iyâ carana, Rem. Oh, dâ' iyâ. Iyâ, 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 iyâ. Aduh, nak. Talè, dâ' iyâ. Bârâ beri kendhet nyaman, guys, malam. Kendhet di pala. Kendhet di pala. Pemirsa, mbok è tengnga, no. Tek ghâllu. Hah? Ya, kok bener, nak? Aduh, nak. Kok mereka idoi. Pala. Numpang sapu, nak. Boh. Matè set. Ta' rapet, ta' rapet tuh, Jan, ya? Langsung, langsung, Bah. Kak, lah, tak biasa, Kak. Nyangsang. Anu, lagi hasil kidal. Lagi kidal, Pak. Ayo, Wak, dhuli, Wak, tako' maso' polè, Wak. Ka Agus ghi' buru soro tabra'aghi bi' dhika. Abit ghâllu, Can, mayu lè torot, Can. Ko'. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih.